mi nhial jɛɛny dee ŋɔak bi yak jek ji̱ but bi ri mi ɣöö rɔ lɛl thi̱n. But bo̱o̱ mi nhial cak dɛm cɛ miɛr nɛn ni kɛ nɛn dee kɛ ɣöö bä nhial cɛ thuɔ̱k ɛn kɛn riaŋ bɛ lak päl bɛ ŋɔc. Bi kɛn ŋɔc gua̱a̱n ti na thi̱n bi rɔ tɔ̱ jiök bi la bi rɔ te ni wi̱c. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ dee ni tuɔɔk wä nɔnɔ ni ca jɛ rɔ bɛɛr da mɛ dɔ̱ŋ da̱ŋ nɔni. Ci nɛ. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ nhial mi wee ŋaak dɔɔr gua̱a̱th raan dɔɔr dee ley ni jek dee cam. Jɛn wä kɔl nyɔk kɛ jɛ rɔam ɛ dɔ̱r bo̱o̱ pɛn. Kuanɛ ben kä nuɔɔrä. Nuɔɔrä. Ɛn tämɛ mi ruac ni ɛn tämɛ kɔn ni ruac ti. La liŋ a ŋak cɛ yɔ̱ŋ. Cɛ yɔ̱ŋ ruac. Ɛn kɛ kɔn yɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɔn diaal mi gua̱a̱. Ɛ la nɛy ti kulɛ biɛt tin ci ruac kä ci raan dee ben kä mi lat kä bɔɔk bɛ ben te kɔmɛ ni lar a thin kɛn kulɛ li cɔl tɔ̱ kɛn ni thiik gɔw ŋi̱thkiɛn. Ɛ kɛn ɛ na ci ruac ɛ na nak bi na lik. Ɛ kɛn ɛ na ci ruac mi ca ram mi näk kä ka raan näk ji̱ raan kan bi näk ni dämuɔɔr ɛn dap kɛ kɛɛl ɛ mandun ti ŋuk ram mi kä ŋuɔ̱t duɔɔr bee ni kɛ ji̱ kɛn ni jiäk ni ji̱. Ɛmɛ gɔ̱r wecɛ köö mi ci thilɛ nɛy ti nakä tɔ̱ thilɛ kɛ dueer. A nɛy ti ku kɔn a liŋ ɔ ca ŋaŋ näk. Ca ka jiäk kɛ la ji̱ dueer la nakä nɛy ni kɛ ɣöö nuäär. Cɛ ŋɔmɔ mi cɛ ji̱ rom köö ci biɛm tin bi̱i̱m nuäärä. Kɛ gua̱a̱n gɔ̱r kɛ nuäärä ɛ cɛ ben kɛ jɛ ba näk kɛ jɛ. Ɛ jɛ nakä nɛy kɔn Jubɛ mɔ kä South Sudan, ɛ jɛ nakä nɛy kɔn kä Ethiopia kä Gambel. But ji̱ ram kä riɛk ni ben kä ji̱ bi te bet kä. Di̱ŋ ni wa kɔn ŋut lat ɛmɔ kua wi̱cdɛ wä bak ni ruac te cikɛ yɔ̱ŋ. Kɛ yɔ̱ŋ duun la biɛt biɛtdɛ. Cɛŋ kɛl ci bi kulɛ ben ji̱ ram mɔ. Bi kulɛ ben la naan kua bi jiɛn bi wä lat ji̱n kärɔadu ci wec kɛ kɔɔr. Kömi ŋäc jɛ Ja̱ wä. Wä, wä cam. Kömi ŋäc jɛ ci riɛkdu dee luaŋ ji̱n kärɔadu. Mi ŋäc jɛ ci riɛkdu dee luaŋ kärɔadu, a dee luaŋ wec. Bäni ji̱n bä. Bi ŋa̱c ɛ gɔaan wec ci wec ci riɛk dee luaŋ kärɔa. A ci te thi̱n. A ji̱ la wec i̱ ram bia rɔ mat bia duɔ̱ɔ̱r kun luaŋ kɛɛl. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn mi ji̱ ram pɛn ca jɛ dee näk i̱ biti. So mi ji̱ ram thil luaŋ di wiɛɛ dɔ̱dɛ te ram di bɛ luäk somewhere else di ruac. Mi ji̱ ram tekɛ ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r respond di rɔɔd moc duɔ̱ɔ̱r di loc mɛn ci ben. Di waŋdu di gaŋ jɔk di waŋdu pay di nyiŋ jɛn mɛn bäkɛ ji̱ di rɔ defend. Kɛn dup da̱r rɔ tɔ̱ɔ̱k in diaal bäkɛ ni kɛ ruac lat kɛ mɛn mi kua ji̱ kɛ lɛ cɔl yɔ̱ŋ. Kɛ ci ram diaal gua̱a̱th mac dee ŋɔc ni a ko̱r ba kɛn a ruac kɔn a ruac ba tɔŋ lat ba plan ɛn ba loc duɔ̱ɔ̱r ba lat. Guut ni kɛ ruac ɛn ɣöö ba ram in dɔ̱diɛn cɔl mi bi na bi luäk a jɛ ruac. Tɛn nɔmɔ ci nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ mɛn kui̱ dɔr nɛy ti ŋuan. Wa na bit lik raan ci ri̱t. Jɔn ca raan näk bin näk biɛt. Ci riet ɔ bɛ raan Gambel riet mi lo̱k kɛ lo̱k mi jiɛk. La liŋ ŋak gan ma ŋu yɛri cu yio̱w gan yɛr. Kä nɛy ti politician ti te yio̱w ca raan näk mi cu yio̱w gan yɛr. Kua na lɛ thuk ji̱ Gambel bɛr te te gaat kä te kɛ mɛy ni. Ɛ mi jɔc jɛ jiɛk ɛn ɣöö dee na rɔ näk Gambel dee kɛn bɛc di jiɛk bä kɛ na kɛɛl. Inɔ mi dee yio̱w pen ɛn ɣöö lar kɛ ɣöö lar kɛ thuɔ̱k. Dee cu jɔɔc inɛ diaal dee yio̱w thil yio̱w mɛ kɛn. Gua̱a̱th dee gaat kɛ rɔm thin dee nuɔ̱ɔ̱r gaat kɛ rɔm. A bɛr kɛ ɣöö kɛn lɛt ŋɔak tɔ ku kɛn a rɔ näk ku na rɔ kum gua̱a̱th mɛ cu yio̱w gan cu yɛ. Riɛt dɔɔr ni lɛt tɔ riɛt ŋɔak kɛ dɔɔr. Ce̱tkɛ det rɔm ɛ la yɛ mi da̱a̱r. Kööbä ŋɔak mi wä thuk. Mëë dan ci kɛn kɔn tok gɔny kärɔ kärɔ. Liŋ rɛ ŋak ɛ refugee, ŋak ɛ background ɛ refugee. Ca background kiɛn ma̱a̱t kɛn diaal jɛ ni kua certificate naŋ ɛn ram te certificate grade, mi thil certificate grade cua na screen. Wä pa̱k ni jɛn bec mëë ci bɛr kulɛ wä ŋuan, wä bɛr riwdiɛn kɛ forget. Certificate ni jɛn kɛ forget ni kɛ riwdiɛn thɔɔl ɛ gɔ̱a̱r, go̱o̱r kɛn mu jath fat. So cikɛ rɔ tem certificate ni class ba dak class wäl kä gari al tëëdɛ la ka lɛ ka disa ka ti kɛn kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Raan bä kɛn jɛ nɔ bä ben gɔ̱a̱r kɛ bä ben lɛt kɛ jɛ. Kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r kä business school bɛ rɔ tem tɛrɛ bi ben kam ni kɛ gɔ̱a̱r diploma mi kɛn ni class ni ti jɔk kɛn kɛ gɔ̱a̱r. So ŋäc kɛn thok buny kɛ ruac kɛn bär. Mëë cɛ certificate ni kɛn ku bɛc in thɔŋ mi ci ɣä ŋuan kɛn kä certificate nuɔ̱ɔ̱r tin ti kual guic kɛ refugee tekɛ forget ni thilɛ kɛ nyin grade. Jɛn ku la luny jɔk. Ëë cua duɔr kulɛ wä päl, cua na kulɛ wä päl. Inɔ. Nɔmɔ bä tuɔɔk ni nuɔɔri gɔny kärɔ ni ti refugee. Ɛn ɛ la diɛl Gambɛl ti nɛ mɛ nɛnɛ. Kä riɛt ɛ tɔ̱ kɛn diaal tëë lat kɛn kɛ kɛn nɛy tëë kulɛ rɔ jiäk pɛl kɛn ci bɛl kɛ ko̱lɛ tɔ̱ kɛn kuam Nuäärä lɛ gɔny kɛ wal. Ɛ jɛn ku Nuäärä lɛ jɔɔc tɔ̱ kɛ refugee ti pay ben ni kɛ recently kɛ dak Sudan. Ci Nuäärä cua nɛy ti la refugee kɛn diaal wä cɛ thil ram ɛ cäŋ ram kɛl mi la diɛl thil jɛ mi lɛl kɛ kɛ pɛl. An tɛɛ kuan a näk la kɛ refugee ti go̱o̱r ɣöö bi Ethiopia bi kɛn occupy. Nɔmɔ ɛ jɛn bi yɛn kumɛ Ethiopia cɛ kɔn ɣɔr ɛ weni. Ɣöö rɛ lɔŋ di̱i̱t ɛ bɛr kɛ jek ɛ kɛn bɛr ɛ kɛn the native citizen. Kɛ kua confuse kɛ kä ruany ti lat bɛr kɛ ti bɛr a thok ni ɣɔrɔ. Kɛn the native kɛn in la diɛl kɛ Ethiopia, so nɛy ti kɛ refugee. Ɛ diɛl tin kula diɛl wee kɛ cɛn lɛr jiɛk bɛ kula joc bɛ wi̱i̱ wen a joc ni kɛn in ti lɛl kɛ joc kɛ ciaŋ jiɛk wi̱i̱ jiɛk. So nɔmɔ lɛt Nuɔrä. Nuɔrä ɛn ɣöö bi na biɛt, bi na kulɛ biɛt ba na kulɛ näk ci rɔm tëë lat yɛ mi da̱a̱n. Lɛt Nuɔrä. Wee ram ruac ba wä kɛp ni dhɔɔr ba wee mi yan nɛmɛ lat ŋak la mal ruac lat Nuɔrä ca yak ba kɛp ba naŋ luaak kɛn Nuɔrä ci ma bɛr. Bi kɛn bɛr yɛ ram mɛn a wa kɛp lɛl ni mɛn gɔny kɛr ɣɔr. Bit bɛr ikɛ gɔny bɛr ka thin mɛ nak na thikɛ ni ji̱ Gambɛl thikɛ ni kɛ lɛt. Nyurkɛ kiɛ lɛr in di̱i̱t la raan bɛ raan näk kɛ bi tɔŋ dun wä ni mak kɛ bi̱i̱r ni la official yieen. Cakɛ dee mi lar kɛ bɛr. Bi Nuɔri jiɛɛn ba ram mi nyur mi kä raan näk bi dun ruac dɔ̱ lar ni cuɔ̱ɔ̱ŋ ram mi guäth mi lo̱k yak yak jɛ. Ba wä käp ni ba mi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ba wä kap ɛ ram mɔ ji̱ ram mi bi na nyuɔ̱th. Inak inak a yan kɛ. Yɛn ɣä mɛn i̱ dhöl ti ruac kä social media. Mi ci ɣɔn in ruac ji̱ gɔaa kä social media ba i̱ dhil göör duɔ̱ɔ̱r ba i̱ nööm rɔk rɔk ba i̱ ben dɔk jɛ mi i̱ thil gua̱a̱k ka̱p ji̱. Ba i̱ wä yɛn ba. Wa na bit na nak bit kɛ. Yɛn nɛy ti kui̱ ti ca rɔ ba na näk bit kɛ kä ca yɛ pälɛ bär. Ciɛŋ kɛl kun a wä thuuk. Bi mɛn kui̱ yɛn lɛ car mɛn kula benefit ma wä ji̱ kui̱ mi kɛ kuaŋ. Ti diaal la kɛ kɛ tëk na. Ɛn ɣöö bi te bi̱i̱ mi gɔam bi la puɔ̱nydu ɣöö ti tɛɛk kɛ mi ji̱n jɔak di ŋa̱c ji̱n kuɔny ji̱n thi̱n rɛɛn kɛ. Tin gɔw diaal lä kɛ puɔ̱nydu ɣöö ti tɛɛk tëk lɔcdu kä guiy jɛ guiy ji̱ na kɛ ɣöö tëk. Kuɛnɛ cami ni kɛ ɣöö tëk kɛ ɣöö mi li̱w ɛn ni ci li̱w tin tamɛ ca ni kuan kä ma gaap rɛ mith. Cikɛ li̱w latdiɛn lɛtkiɛn diaal ɛn köör tin li̱w. Kä jɛ liaw kɔn lɛ go̱o̱r ɔ na bit ɛ na nak. Gɔy ti kut ti kui̱ yɛ nal kɔak ɛ wa mi nak yɛ kam ni nal. Bia kulɛ wä jiäk ni cäŋ cia li̱w cɛ nɛy ti kua li̱w ti kam kɛn kulɛ wä jiäk. Ci kɛn kɛ guic jɔɔc. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal wä kɛ duun ni kɛ ɣöö kɔn nuɔɔrä canɛ rɔw ti jiäk canɛ kɛ bɛk. Canɛ rɔ lɛl la ɣöö mi wä raan ruac ba cɔl ɛ yɔ̱ŋ. Kööb ruac kulɛ päl. Na kulɛ wä kööb na wä biɛt la duaar ba na kulɛ näk biɛt kɛ. Liaam thil ram gɔɔl. Ɛn a yɛ lar. Ɛ la Kuoth Nhial a pal kɔn. Ɛn pal kɔn kɔn diaal mɛ gar ti ja̱a̱c man kɛn pal ni rɛy juɔk kan ni dap. Kuoth cɛ lar kä Baibol ni bi duɔr kɔn lat. Bi kulɛ luak thi̱n bi duɔɔr thiec. Kä ki bi lat bi kulɛ luak thi̱n kɛ ŋa̱c jɛ nhɔk jɛ nhɔk. Ci dee tɔ̱ɔ̱c ta̱a̱ rɛn gua̱a̱ndan ka buɔl i̱ jäl ti wi̱cdu nhial baaŋ thil mac. I̱ Kuoth thi̱n bɛ i̱ gaŋ i̱ pal ca i̱ dee pal bɛ i̱ näk. Kuoth bi luak insecurity bɛ i̱ kulɛ gaŋ. Mi wä duundan wi̱i̱ a pal baaŋ. I̱ pal nɛ ti di kä ca lät. Especially yɛn ŋuɛ̈tni. Kɛ ɣöö ni gɔw pal kɛ diɛn kɛ ɣöö i̱ kɛn dee ko̱r i̱ kɛn dee, but yɛn ŋuɛ̈tni tin duundun pal ca lɛl rɔ la göök guɛyni te göök ka̱a̱cni. Tar yɛn rɔ nhiam mɛ.